Cordial saludo, bon siman y bon bini den otro edicion di Na Cas cu Edjean. Hopi contento cu boso ta acompañando nos awe pa otro anochi, otro conversacion, otro entrevista hopi interesante. Y awe si mi ta bay conversa cu e invitado aki, paso ya ta un siman caba, por imagina bo el a bula hopi lihe. Cu e invitado aki eigenlijk a hijack e talk show Na Cas cu Edjean di cu mi awe bo no ta entrevista mi, ami ta entrevista bo y el a bira un programa berdad. Hopi great si, un programa den cua ami a haya e oportunidad di di combersa di cosnan cu nunca antes mi a combersa di dje, pero prome cu awe mi introduci e invitado aki atrobe, Mi ta kere tur hende sa ken ta mi invitado. Mi ke gradisí tur hende pa tur e apoyo, tur e sosten i tur e bon komentarionan ku nos a risibí despues di e produkshon Kansionnan di mi bida dediká na e komposishonnan di Lorena Schwengel. Gradisiendo tur esnan ku a duna nan aporte pa hasi e produkshon aki posibel, na tur e artistanan, tur e musikonan ku a presentá, obvio na Lurena Schwengel ku tabata parti importante di esaki, na na Unoca, na New India Assurance, na Web Aruba NV, tambe na El Gaucho Restaurant, na Bodegas Papiamento y Rum Papiamento y claro na ekipo di Go Cultura Foundation ku semper ta pone su schouder bou di tur e proyektonan aki pa asina perkurá pa e proyektonan aki por ta un realidat. Danki na boso tur pa a hasi esaki posibel i e trabounan ta sigui, e proyektonan ta sigui. Nos tin te ku aña te ku aña binti 23 planiá, te ku mart ongeveer. Pues ta hopi proyekto tin na kaminda i manera ku boso sa Go Cultura manera ku mi a bisa e siman pasá den e programa tambe ku Amy a entrevistá mi, ta hopi trabounan tin pa hasi i ku hopi placer nos ta hasi esaki, ku hopi gana di mira progreso, gana di mira desaroyo. Mi ta spera ku boso tur tabata tin un tremendo fin di siman i deseando boso un siman nobo yená di hopi éksito, yená di hopi forsa, yená di hopi kreatividat. Papiando di kreatividat, mi ta kombersá ku un amiga sumamente kreativo awe, Ku ta mi amiga Amy Longod Richards. Kon ta Amy? Bon, kon bai Edjean? Hopi bon, Bo ta kontento nervioso ku of bo no tin bo laptop bo dilanti Mi no tin awe. nada awe nochi. Telefon t'ei pero. No, pero kontento ku por fin mi por kombersá ku bo. Ami e banda aki e biaha aki, Sí. hasiendo bo pregunta. I segun mi bo ta bai hasi un entrevista ku nunka antes bo a yega di hasi. Ban wak. Tòg? Bo bo yega wòrdu entrevistá por ta Como un artista, de vez en Como cuando como político, político, pero awe ta full e pakete. Sí, e persona. Danki pa loke bos a hasi atrobe, siman De pasá. nada, tabata It was hopi leuk. beautiful. Ayera, actually awe mardugá ainda mi a haya un mensahe bisando mi con con nan a encantá cu bo a cu bo a hasi e show, dus con Sí. bo con bo a Ay, great. conducí e show siman pasá. Y di berdad e tabata great. Ami A wak e show algun biaha, pa mi ta hopi honesto. A bai sinta wak e, hari. Mi tambe a hari masha hopi bes. Segun mi einan mi por a bisa algo extra. Akinan mi no a contesta tur cos, pero no, it was, it Pero was really tabata nice. nice. Sí, Mi a haci'e cu hopi amor. E tabata un conversacion hopi placentero. You were the perfect person. Bo tabata e persona Ay. perfecto pa haci'e. Dus mi ta contento cu bo a haci'e. Pero awe ta, Bo beurt. ta Pa mi mi beurt. beurt. Sí. Hopefully mi no ta pone bo yora manera abo pone mi, of Mi no tur sa, hende a esaki pone mi yora biaha pasá. Esaki ta hasi mi nervioso, pero no ta nada, mi ta un open book. Pero mi a bisa si, mi ta mi ta kòrda algun hende a message mi ora mi a post e flyer, digital flyer awe. Anto nan a message mi via WhatsApp, nan like, bo ta sigur ku awe no tin un sorpresa? Mi di, well, bij deze si bo ta invitá pa un otro anochi. No bin. No, yega, yega ku pizza, ku ku chicken wings. Anto djei un di ku mi punta kòrda ki bo a bisa bo mes na final di e programa? Kome mihó. Kome Move drechi. mas. Hey, chicken wings. Anyways, kon ta ku bo, Amy? A mi ta bon, Bon? Edjean. Sí. Bo wak ku bo a ègt disfrutá bo fin di siman? Wow. Di himno i bandera. Bo mes a di mi. Bo a pasa full rond di e isla. Bo a kome kuminda krioyo. Asina mes. Pero bo tabata riba plaza desde principio di luna kaba, e Sí, festivalnan. korekto. Mi tabata tei ku mi yu, bo mes sa, mi a traha un menu ku mi sa pa bo check. Bo sa tur e kumindanan ku mi kier a kome na komienso di mart I bo logra? kaba. Sigur ku sí. Ok. I ya riba nos dia mes tambe keiro rond selebrá bai live anochi riba Mi ta kòrda. na Santa Cruz, bo wak Pali Seba. Hopi hende a enjoy huntu ku mi, dus mi haya esei hopi great. Bo ta un hende hopi patriótiko, no? Hopi mes. Kon bin? Bon pregunta. Mi Bo mama wòrdu tur lantá ora, asina? mi mama tur ora ta bisa mi, mi no sa. Fi unda esei a sali, paso e nunca no a sinti su mes, bo sa, manera extra patriotico. Claro, e ta stima Aruba, pero mi no sa e ta algo cu gewoon a bin den mi, mi ta kere. Fi chikito kaba, e e ta ta echt mi ko. I mi ta kere ya e ta parti di bo identidat. Wak, ami no a nase kinan, mi a nase na Sint Maarten. Korekto. Pero mi ta bisa e ta por ongeluk. Toevallig mi tata na a bai, mi tata ta trahando einan, mi famia a muda, mi rumannan tur ta nasi aki, pero ami a nase einan. Despues un dos luna Ya mi tabata bek, ami no mi no konosé Sint Maarten, mi no ta identifiká mi mes ku e isla ei, mi ta identifiká mi mes komo Rubiano, kompletamente. Pero e ta algo ku ta touch ègt parti di mi di mi identidat. Ora mi biaha òf ora mi tin kontakto ku studiantenan ku bin di afó, mi mi kier ègt ta e embahador di Aruba, mi mi gusta, e ta trese hopi alegria. Dus riba nos dia mi semper tin planesnan, ma mi no kier ta na cas, mi no kier ta keto, mi ke wak tur cos. Awor mi a conta bo mi dia y mi a keda hopi cansa. Pero bo tabata hopi druk e dia ei. Si, y locual ta trece mas alegria ta cu mi yu ta sam sam cu mi. Bo sa? Y e por wak e e entusiasmo ei y e ta comparti e entusiasmo ei tambe. Ya cu bo bo a conta un tiki di bo infancia, di unda unda bo a nace y cu un dos luna bo a bin Aruba. Ta algo ku mi ta hasi ku mayoria di mi guestnan. Den bo kaso bo no ta un persona deskonosí pa hopi di e viewernan. Nan konosé bo sea komo kantante, ku a wak bo presentá den konsiertonan, den programa di televishon, nan a wak bo presentá Notisia. notisia i programanan di televishon. Algun konosé bo komo e tempu ei polítiko, bo bai dos elekshon etcetera, nos a papia djesei mas lat. Pero, pero, pesnan ku no echt sa ken ta Amy. Ken ta Amy? I mean, den Ken kua ta bario, Amy? den kua bario bo a lanta i, i. Ja. Pero in a nutshell, Amy. Ok, pensando bek. Bo sa mi promé memoria? No. No, mi, ja, Amy Priscilla Richards, awo Longot Richards. Mi a nase, manera mi a bisa, na Sint Maarten. Mi mama ta Rubiano, mi mama ta Angela Cruz, konosí komo Chaya. Mi tata ta Rubert Richards. Di Air Ambulance, e ta ho, bo sa hende ta pensa ami ta konosí, pero mi tata, mi tata ta konosí. I e ta hopi bon stimá pa e hendenan, pashèntnan ku yega di bin ta yuda durante binti plus aña di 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 Air Ambulance. Esei ta mi mayornan, esei ta e dos personanan ku ta responsabel pa e persona ku mi ta awe. Mi tin tres ruman, Patrick Richards ku ta pianista, Gabriel Richards ku ta piloot i Naomi Richards ku ta mi ruman, mi úniko ruman muhé, ku tambe ta den negoshi, e tin tienda di shimis di bruid. Dus esei ta mi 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 kuna. Mi a nase i lanta, òf ya, mi a lanta i krese na Noord Curacabai, dus pariba. Mi a bai Sint Michaëlschool, basisschool, mi a bai Colegio Pariba, despues Colegio Pabou. Esei ta ta basically it, un mucha basta activo, mi ta ta haci diferentes deporte, nun niun di nan mi no a keda asina, pero mi ta ta haci tafeltennis, mi a bai Kòrsou representá Aruba, djei mi a disidí no mi no a gusta mas, mi a haci volley, djei mi coach a grita mi mi no a gusta, mi ke haci landamento, dus semper buscando kos di haci i den mi hubentud mi a join Parlamento Hubenil i einan mi a haya echt e pashon di mi bida. Ok, ku ta sirbi bo pueblo in a way. Asina mes, si. Bo abilidad creativo. Ami conoce bo door di esey eigenlijk. Bon, mi conoce bo na colegio segun mi, toch? Nos tin cuanto aña di diferencia by the way? Ami tin 32 mi ta bay haci. Nos tin seis aña di diferencia. No ta kere mi mi no no ta corda corda unda bo mi conoce bo, Amy. Ami si ta corda. Serio? Bon. Na Sparkling, door di Sparkling, bay yama mi na mi cas. Prome ku esei nos nunka a kombersá ku No otro? echt, mi Sea tabata gewoon un saluda fan, otro? sí, komo un fan. Ma yamá bo na bo kas, Amy? Sí, mi nunka ta bai lubidá esei. Pa esnan ku no sa, ma ma mi ta un fan hopi grandi di Edjean, fe hopi yòn. I dia ku mi a bai hasi e, komo se e Audition. audition, Edjean tabata riba e panel di No, jurado, tòg? no, si no lo mi no a yuda bo. Ai, bueno, Edjean tabata tei na Telearuba. Ta, Basa- ta lur, ta Sí, mi busca, ta ta lur. scout. Algo mi bai hasi, Mi ke mi sa ta el a kore bai kiko. scout. I No, mi bai scout, sí. e no, bo no a papia ku mi einan sí. Dus pero mi ta kòrda ku mi a mira bo, ku hopi nervio mi a audition, el a bai fine. Pero mi a bai kas i anochi, mi no ta kòrda, esei si mi no ta kòrda si ta den mesun anochi, pero mi tin un gevoel ku si, mi telefon di kas ta ring i bo ta bisa, hai, bonochi, kinan ku Edjean Semeleer. Mi kere papia ku Amy Richards. I djei pa bisa mi ku bo haya kon great mi a kanta, ku el a bai hopi leuk i ku ku bo ta interesá pa bo sa support mi den e e karera ban bisa di di sparkling. I mi a bisa, segun mi mi a bisa bo sí, pero mi no ni sa si nan ta bai skohe mi. I bo ta mane klaro ku nan ta bai skohe bo. I mi ta kòrda djis sera telefòn i mane grita, mi a yama mi prima tambe, mi ta mane, Edge, se Valera yama mi. I ya, di einan nos nos Mi ta amistad. kòrda un editor eigenlijk a mustra mi par, awor bo ta konta mi koki mi ta bai bèk na 2008. Mi ta kòrda un editor di Telearuba a mustra mi e audition. Ok. Pero no full. Ok. Pero mi a bai Telearuba pa hasi algo otro. Pasobra na 2007 mi tabata hurado. Aha. No, 2007? 2006 mi tabata hurado di Sparkling. Wow. Dus ya bo tabata involved caba E den e aña cu proceso. Luigi Cortez segun mi a gana, si. Pero despues, no, mi no tabata echt involved. Ah, ok. Pero mi ta host programanan di Telearuba, dus mi ta cora por tata p'esey lo mi a bai. Anto, mi a wak bo audition, anto mi ta cora duidelijk con mi reacciona, What? Amy por canta? Serio? No, Amy, si, mi ta corda esey. Amy por canta? Anto mi reacciona, no, Amy, mi tin cu yuda Amy. Sí, pero esey ta e paso prome cu esey nunca mi a perform, prome cu esey es, di tur e conan cu mi tata haci, cantamento no tata un di e conan cu mi tabata haci. Mi tabata bay les di, di guitara, manera mi a bisa bo mi tabata den Parlamento Hubenil, mi a representa Aruba como junior minister di turismo, pero mi no tabata canta. Pero bo habilidad di canto bo tabata sa si semper Sí, cu bo sí, tabata sí. tine? Sí, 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 den iglesia, no? Semper mi a bin ta canta, pero Ah, ok. den iglesia, fe chikito, Dus ta, riba ta esnan stage. cu ta bay iglesia Aha. solamente, solamente nan sa. Sí, y mi a limita mi mes pa esey, pasobra e tabata un, un don cu mi echt tabata kier a duna bek nan esun cu a duna mi e. Dus mi a enfoca riba dje den iglesia. Y ta door di amistadnan, friendsnan di school cu tabata bisa mi, bo sa kico, dicon bo no ta djis test Sparkling Tour? Pasobra e no a ni pasa den mi mente, ni despues di prome aña, ni e di dos aña. Y mi ta corda, mi a bay seca Maybe, cu tabata duna les di muziek na colegio, mi a core bay na Expressie, y mi a bisa Maybelline, wak, juffrouw, Mi ta bai kanta pa bo i si e ta bon, djis bisa mi. Si e no ta bon, mi no ta wòri. Pero bisa mi si mi tin ku audition pa Sparkling. I el a bisa mi, ok, dal bai. Ma hon kuminsá kanta p'e, el a wak mi ku su kara serio, el a bisa mi, Hmm, mi ta kere bo por, mi ta kere bo por purba. I mi ta para, yes! Kla, kla, mi ta mooi believe sa esei. Sí, mi ta ta yòn, mi ta tin djeshete. Ma kore sali for di Expressie, ora skol a kaba, mi a bisa mi tata, no, mi bai mi kas, mi bai mi tele Aruba. Tata ta manda, komo ta bai tele Aruba? No, pasobra mi tin ku buska e inschrijfformulier pa Sparkling Tour. Mi tata ta manda, Sparkling Tour? Ki bo ta bai hasi? Mi bisa, mi ta bai kanta. E di, bo sa kanta si? Mi bisa, si, mi ke sa ku si. Mi ke sa ku si. I asina ei, e storia ei a bai. I djei huntu ku bo pa duna mi ègt e seguransa, e self-confidence, e téknikanan ku mi a logra. Bagana. Aha. I mi ta kòrda ora ku mi tabata buska e kantika pa bo, mi tabata buskando e kantika den anochi final. Aha. Ante kon no a ni kuminsá ainda. Bèrdat? No, e no a ni kuminsá. Mi ta kòrda Pero bo tabata manera, sa ku esun this ei. is the song. I mi ta kòrda e dia ku bo a bisa mi, bo sa Edge, mi ta pensando un otro kantika i den mi mente tabata mene un par di atoombommen going off. Mi di, what? No, you're gonna lose! Pero it was, it was, it was a beautiful experience. Pero Amy, kantando Den iglesia, e tabata desafiante pa bai kanta kansionnan ku no ta gospel? E tabata frowned upon? E hende, ok, e no tabata un issue. Ok, paso de bes en cuando den mi carera mi ta papia ku algun hoben ku mi sa ku ta hopi bon vocalista, pero nan ta bisa mi ku nan no mag eigenlijk kanta otro kosnan. Ja, mi por Kosnan di imagina si. mundo. No, mi por imagina si. Pero abo no a maka medio esei. No, i mi ta kere for di, di, di mi kas, dus bijvoorbeeld di mi mama, e no a bisa mi, ok, bo por bai, pero wak pa bo kanta kantikanan gospel. Mi ta Ok. kere el a duna mi e libertat pa skohe i ora ku nos a bin ta skohe kantikanan, tabata kantikanan ku tòg mi kier a sinti e konekshon si. Dus kantando gospel, mi ta kere e ta pone den bo ku bo no kier kanta pa kanta. Bo ke kanta ku un motibo, bo ke kanta ku un propósito, e ku un mensahe. I asta si kisas e no ta un mensahe, e ta algo ku ta konektá ku bo emoshon. Manera mi ta kòrda e kantika di Christina Aguilera, por ehèmpel, e ta un kantika pisá, pero ku bo por sinti el. I Tur e kantikanan tabata asina. Bo sa, pa bai bek den kantikanan, bijvoorbeeld di di upstairs, kantikanan ku por ta hendenan ya no ta kòrda mas, pero tabata un, nos si tabata tin, dus mi famia tabata tin un close relationship ku e kantika ei, mi mama tabata gusta e kantika, dus e ta Sa e promé krea anochi? un, no, e promé anochi tabata No One. No One Di di Alicia Keys. Cual tabata amazing, cual tabata un nice comienzo. Pasobra e tabata light, e tabata fun, el a mustra mi, bo sa, pa ta hubenil. Dikon Upstairs tabata un link? Mi, pasobra ku e kantika, Osvali, si mi no ta era, Si, Osvali tabata. Osvali a trahe pasobra e tabata bayendo pa studia afó i e ta un kantika ku ta kanta manera, ok, apesar ku mi no ta, bo sa, mi no ta mucha mas, pero mi bo tin ku laga mi bai, mi ta bai konosé e mundo i mi ta kòrda ora mi ruman hòmber a bai studia afó, mi mama a gusta e kantika ei, e tabata sinti e emoshonnan pasobra den den e meun aña mi mama mester a bisa ayo na mi ruman muhé i mi ruman hòmber. Pasobra un a bai Hulanda, un a bai Merka i esei tabata hopi duru p'e i e kantika ei p'e tabata manera hopi bunita i te dia di awe e ta stima e kantika ei. Dus pa mi por a skohe e e e kanshon ei Tabata perfect. Tabata echt bunita. Papiando di cu e situacion e tabata duro pa pa bo mama y by the way saludo pa Angela we love you Angela bo mama a pasa den otro situacionnan duro mi ta imagina den su bida Si, si, tambe si. mi sa cu bo a lanta ya mi no sa ki tempo esey a pasa mi ta acorda Becky conta mi cu hopi aña pasa dus bo mama cu bo tata un tempo tabata cu otro Si, si, y si. despues a pasa door di e proceso di divorcio cuanto aña bo tabata tin? Mi tabata tin bisa diestres haciendo diescuater. Dus mi tabata echt drentando mi Teenager. puber, puberty. Of, of si Wow. no ta diesdos haciendo diestres. Y Y esaki ta algo cu tin impacto riba tur e personanan envolvi. Obvio. Claro. Bo mama, bo tata, No, e yiunan. claro. Y bo ta e yiu mas chikito, right? Despues di shete aña. Ok. Dus e aña ey, mi ruman muhe a bay biba na Hulanda pasobra el a bay studia. Despues mi ruman homber a bay studia na Merca. I djei nan a laga mi sa, nan a informá mi ku nan no ta bai separá, dus nan no ta bai ta ku otro mas. Kon Dus esei a e ta impaktá bo? Ya, e ta algo hopi duru pasobra ku ya, e ta sinti manera e flur fei bo ta djis habri i den e etapa di adolesensia ei òf drentando adolesensia Bo mes sa, bo ta descubriendo bo mes, bo ta hopi insegur, mi ta ta net bayendo di zesde pa bay brugklas, un momento hopi felis den un hende su bida, bo mes sa bo a bira grandi y djey pa sinti un krak, bo sa, den bo fundeshi ta hopi duro. M'a sufri hopi, hopi mes. Pa cuanto tempo? Hopi aña. Sí. Mi no por a echt produci na school. Bo sa, ami ta un hende cu semper esey ta ta na prome lugar. Enseñansa, mi ta ta haci hopi bon na school. Pero esey a bay atras. Mi tabata rebeldia pa haya atencion. Mi focus ta ta na otro co. Y mi ta kere Parlamento Hubenil toch a duna mi mane un uitlaat positivo pa por, bo sa, saca toch energia den algo positivo, pa siña, pa connect cu otro hobennan mi edad. Cu cuanto aña bo drenta Parlamento Hubenil? Cu diescuater. Ke men apenas kisas un aña despues ongeveer. So bo ta representa bo school, no? Banda di esey, bo a representa colegio? Ok, pero banda di esey bo tabata tin un un tipo di sosten for di at least un persona of un Ja, mi hende ta ku bo kere por a gewoon expresa bo mes kuné? Den famia mi ta kere ami, wa, ami ku mi mama so a keda. I e mester a verwerke den su manera di a despedí di dos yu i kasá pa hopi aña, nan tata kasá pa hopi hopi aña. E ta duru, pero a manera bo ta bisa kada hende tin ku verwerke riba nan mes i mi ta kere den mi kaso e ayudo adekuá tabata ayudo profeshonal, mi mester a papia ku un hende, mi mester a bai un terapista. Enid de Kort ta e persona ku a logra yuda mi haya mi mes bek, saka tur mi, osea tur e frustrashon, e doló, e kulpa ku un mucha den e edat ei ta pone riba su mes. I e ora ei pa mi por a poko poko sali afó, pero mi ta kòrda e un di e konan di mas grandi ku a yuda mi ta ku nos mester a sali for di mi kas. Dus e konseho tabata ta pa mi pa ami ku mi mama djis sali for di e kas, change of scenery, bai biba na mi wela pa un tempu, pasá un otro environment, nan a manda mi kolegio pabou en bes di keda pa kolegio pariba, i esei tambe a a El a yuda bo, si bo si ta si, sinti el a yuda bo trese bon? alivio, el a trese hopi alivio, sigur Kuantu ku tempu si. si kuantu tempu bo tabata tin mester di ayudo aki di e profeshonal? Mi no ta kere ta ta hopi largo, bo sa, pasobra nan ta traha sistemisch, dus den den bo no ta una bes ku nan wak e desaroyo i kòrda mi mi tabata hopi yòn pero mi ègt tabata ke ayudo, dus mi tabata ègt partisipá, mi tabata hopi open, mi tabata hopi transparente i mi no mi mi no por bisa bo por ta un aña por ta ménos, pero mi sa si ku despues aki aya mi a buska gespreknan ku otro terapista tambe djis pa. Bo sa pa pa haya balance bek. E constelacion di hopi famia ta diferencia di otro masha hopi mes. Na Aruba y rond mundo. Bo tin un famia di un mama, un yu, un mama dos yu, un tata, etcetera, etcetera. Den bo caso, durante e temporada aki cu tabata dificil pa bo, ora cu bo tabata wak otro famianan cu si tin e pareha y e yunan, e tabata, e tabata tin influencia riba bo? E tabata laga bo sinti tristo of bo no tabata para keto na esei? Mi ta kere te ainda esei por mane trigger mi. Paso un di bo musiconan mi tur ora mi ta bisa oh ey bo mayornan ta asina leuk, bo ta asina bendiciona, bo no sa mes. Paso bo sa ora bo tin tur dos mayor esei ta e unico cu bo conoce. Cu mi musiconan bo ke manda mi director musical? Aha. Ok. Mi tur ora mi ta bis'é, oh my God, bo tata ta asina leuk, bo mama ta asina leuk, nan ta asina lif hende, nan ta stima bo asina hopi, nan ta asina hopi leuk huntu. Dus a te awe komo adulto kasá, mi mes tin mi mes un yu, e ta triggering, e ta hopi triggering. I p'esei tambe, bo sa ora mi tin un konosir ku ta bai separá òf un amiga òf un famia, e ta duru, pasobra e ta hiba bo bèk na e momento ei, no? Esei mi kier a yega na dje. Ki ki konseho bo lo abo, Amy, lo por duna un hóben ku apenas awo ta pas, e por ta eigenlijk un mucha tambe, ku ta pasando den esaki, ku apenas a haya sa ku òf por ta haya sa pa un par di tempu ku su mayornan ta bai separá, Y por ta e ta drentando su, su, su puberteit. Ki ta e mihó conseho cu un hende cu a pasa den esaki por duna na un persona asina? Bon pregunta. No, no culpa bo mes. No ta, no ta bo culpa. Abo no ta esun cu a causa esey. Hende grandi hopi biaha tin nan mesun bagage, nan mesun problema. Dus e ta bay ta echt tempo perdi y hurt innecesario pa carga e responsabilidad di e divorcio. Esey mi ta kere ta e, e, ya, y di dos ta busca ayuda di bia, papia, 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 papia. Okay. Si, pasobra hopi Expresá. biaha, si, si, djis expres'é, pint'é, skibié. Bo sa, pa, pa e no bira algo cu bo ta bay saca riba bo mes dor di e doló. Ja. Pero e culpa, mi ta kere e culpa ta e cosa di mas, mas fastioso. Con a ba hacié? Bo a pint'é, bo a skibié, bo a cant'é, bo a scucha music, Sí, bo a. sí, pero m'a bai den un, un toch den un pit hopi fastioso, mane scur, bo sa, rocker vibes, self pity y, Ja. y djis, bo sa, sinti malo di bo mes. Y mi ta kere e, esey ta peligroso, dus bo tin cu, bo tin cu Apesar ku bo ta verwerke, purba di verwerke den algo tòg ku ku bo ta haya hopi leuk. Manera mi ta bisa skibi un kantika, hasi un deporte, pone e energia ei den algo ku por bira algo bunita. Pasobra esei ta e esei ta e oportunidat ku arte ta duna nos. Dus e ta duna nos e ora ei e kanal pa por pone doló i tur e emoshonnan negativo, pero tòg krea algo bunita ku kisas bo por hasta inspirá un otro hende kuné, you know. Den bo bida esaki ta e dolor di mas grandi ku bo a eksperensiá te awo? Sí, mi ta kere ku sí. Ok. Pero na e mesun momento bo ta menshoná Parlamento Hubenil, ku ta algo ku a brinda bo e plataforma pa eigenlijk tòg wèl einan tambe bo tin un uitlaat. Sí, Bo tin un manera pa desenvolvé bo mes komo hóben. Mi ta imaginá bo a siña hopi. Masha hopi mes. I e self-esteem, no? Ok. I p'esei deporte tambe ta great, pasobra e ta, e ta bou bo op. Pasobra bo ta bai wak, hey, mi ta bon den esaki. Den Parlamento Hubenil m'a ripará, hey, mi ta bon den public speaking. Mi gusta hende, mi gusta e community, mi gusta debate, mi gusta challenge hende. I einan bo ta kuminsá, pasobra kòrda den bo, den bo adolesensia bo ta siña konosé bo mes, ainda bo no ta sigur ki mi gusta, ki mi no gusta, ki mi ta bon den dje. I Parlamento Hubenil a duna mi ègt e, e, komo ta bisa, e, e mold, e forma kaminda mi por bisa, ah, oké, ki den mi por krese. Den e ròl aki, den e personahe aki, mi por wak mi mes komo adulto. I esei ta hopi dushi. Bo semper tabata tin pashon pa músika, pero bo semper tabata tin pashon pa polítika tambe? Sí. Esei ta un dje motibonan ku bo a join Parlamento Sí, Hubenil? sí, sí. Mi, Oké. mi, mi ta bisa pashon, e ta un interes. Mi ta ta wak e, e polítikonan femenino den bario, di Savaneta, i mi ta ta haya nan, gewoon e, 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 e manera di karga nan mes, e maneha di ehe, e manera di ehersé nan funshon, mi ta haya asina bunita, asina ehemplar, asina noble, ku mi a bisa mi mes, ya, e, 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 e honor di mas grandi ta den bida ta pa sirbi. At the end of the day, mi mama semper a sirbi den iglesia, semper. Bo sa di chikito ku mi ta tino i mi tata semper a sirbi e pashèntnan ku e tabata enkontrá, e famia ku kisas ta tin miedo, desesperashon, nan ser kerí ta malu, ma wak kon mi tata ta ta duna di su mes i mi a bisa mi mes, no matter kiko ku mi hasi den bida, mi lo mester sirbi, pasobra un kurason serviente, that's the greatest joy ku e por trese un hende. I ora ku mi bo sa bo ta bo ta link e konan aki na otro i ora bo wak politica idealmente bo ta sirbi e pueblo i mi a pensa ey esaki ta this is probably lokual ku mi lo kier hasi ku mi bida. Ok. Kiko ta e mihó lès ku bo a siña den Parlamento Hubenil? E mihó lès ku mi a siña den Parlamento Hubenil? Wow! Bo sa, e hende ta importante. Dus e ser humano. E lasonan ku mi a forma te dia di awe ta asina fuerte. Pa bo duna importancia na e hende ku bo ta kuné semper. Dun'é e atenshon, dun'é e balor. No trata hende, bo sa kon ku ta, semper bo sa duna e respect ei i mi ta kere esei ta krea un bond hopi hopi nice. I i i djis semper den bo bida unda ku bo bai djis e trato humano. I manera mi ta bisa ami stima hende, mi ta un hende hopi sosial. Mi Mi por pasa ocho ora rondoná ku hende i ainda mi ke mas. Sí. Mi, mi gusta. I mi ta kere esei, esei mi a diskubrí durante e añanan ei. Kuantu aña bo a dura den Parlamento Hubenil? Te ora mas diesocho. Ke men ongeveer kuatro. Aha, te ora mas diesocho. Den e kuatro añanan ei, kiko tabata e mihó eksperiencia? Esei tabata komo minister Sí, hubenil di klaro. Oké. Nos tabatin un debate grandi tempu e Havana. Un debate di entre tur e, e, bo mes sa, e top miembronan di Parlamento Hubenil na ingles, ku ya bo mes sa mi ta dominé, dus mi ta ta sinti mi hopi great i m'a gana, m'a biaha bai Bahamas komo Junior Minister of Tourism, m'a bisti e badge ei mane un m'a sinti mi asina grandi Edwin, wow e ta ta un alegria tremendo i mi ta kere esei ta ta e peak ku mi ta ta buskando, bo sa, despues di a pasa den, bo sa, e struggle, i skol, i famia, esei pa mi ta ta manera un breath of fresh air, tabata tremendo. Den bo kaso bo tabata tin e orinan e oportunidat di por a join un organisashon manera Parlamento Hubenil. Pero abo ta un hende ku ta opservá hopi. Bo tin abilidatnan, mi sa esei. Bo tin ègt e ability pa opservá. I tin biaha bo ta observá sin te hasta laga sa ku bo ta observá. I bo ta observá komunidat, bo ta observá kon nos ta komo hende, bo ta observá konsiensia di komunidat, bo ta observá aktitut di di sosiedat. Bo ta sinti ora ku nos hóbennan tin sufisiente plataforma, tin sufisiente oportunidat, tin sufisiente organisashon, por ehèmpel, ku nan por uni nan mes na dje pa sigui desaroyá nan abilidatnan? Sí? Sí. Manera Parlamento Hubenil. Manera Parlamento Hubenil, manera service clubsnan rond di nos isla, manera organisashonnan deportivo, organisashonnan di karidat tin nan tei. Dus mi no ta bai bisa ku no, nos mester hasi falta. Klaro, nos por semper hasi mas pa nos hóbennan i esei e ora ei ta papia pa tur organisashon individualmente, nan tur por como bisa make use di un self evaluation y bisa nos ta sirbiendo e hobennan aki pa e proposito cu nos ta traha si of no y mi ta kere e scolnan tambe bijvoorbeeld mi yu awo ta na middelbaar y mi ta wak cu e organisacionnan ta purba nan best pa haya e hobennan involucra ta scout nan ta wak nan karakter y mi ta bisa mi mes osea e tey Kisas lo ta great pa tin mas plataforma manera un sparkling tour, mi no ta papia gewoon specifiek di sparkling, pero pa tin tarima. Ja. Especial mi ta haya leuk ora mi wak e, e, como esa festivalnan cu tin cantamento manera festival di 18 di maart, di dande, di poesia, cu ta duna nan toch un chance, tin esun di bailamento. Dus tin diferente co cu ta bisa, cu mi ta bisa nan tey si. Eri bo ta kere nos mayornan tin cu ta mas consciente pa duna apoyo? Pasobra mi ta haci e preguntanan eigenlijk door cu mi ta observa cu tin hopi talento, tin hopi creatividad, tin hopi gana. Pero conversando cu hopi maestro mi ta sinti cu tin un disconnect, den e sentido cu e maestro ta bisa cu nan ta mira cu e hobennan aki tin hopi potencial, at least esnan cu ami ta conversa cune, pero nan ta sinti cu. No ta e maestro so tin ku hasi tur kos. No ta bèrdat. Dus ku e e mayornan tambe kisas tin ku mustra mas interes pa yuda e hoben desaroyá su kualkier abilidat ku e hoben por tin. Sí. Dus eri kon nos por, ya, bo a menshoná kaba, kon nos por sera e gap ei un tiki mas dor, bo a bisa algu hopi importante, ku e organisashon por evaluá su mes i wak si ta sirbiendo e propósito Sí, komo pasobra hopi organisashon. hopi biaha òf bo ta Por ta bo ta haña ménos miembro òf juist bo ta krese i bo ta pèrdè e esensia di pakiko bo tabata, pakiko bo a kuminsá. I mi ta kere si bo ke buska ken tin ku hasi mas, mi ta kere ku nos komo mayor mester involukrá nos yunan den aktividatnan pa nan por haya e mas di e interes tambe, no? Pasobra bo ta bisa, si mi yu ta kanta pero nunka bo ta hib'é un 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 performance, un show na Cas di Cultura. Ah, mi yu ta gusta baila pero bo nunka no a hib'é un un tentoonstelling. Dus bo tin ku support nan den esei tambe. Abo tambe tin ku tuma inisiativa. Mi yu gusta aktua, aña pasá den vakansi m'a hink'é den un camp di Camp di aktuashon. aktuashon, mi ta kòrda. I Asta e e e no mester ta ni algo structural cu bo ta bisa, ah, e tin cu sigui bay pa añasnan. No, djis e hecho cu bo a hinke pa seis siman, bo a hinke pa cuatro siman, bo a bo sa bo a sende un chispa den dje cu por ta despues por bira algo hopi grandi. Y mi ta kere como mayor, bo sa tira un bista, wak bo yu, conoce, abo abo ta esun cu suppose si ta e maestro di, bo sa e e experto den bo yu, wak kico ta locual cu e ta haya su mes. Bo sa mas konektá kuné i i buska online pa wak kon bo por linki na un organisashon paso tin. Ami si no ta kere den manera ku no tin kos pa muchanan hasi. Mi si ta kere ku tin kos pa nan hasi. Por tin mas? Semper. Klaro. Pero nos tin ku pone, nos nos tambe tin ku aktua. Bo ta un bo ta un mama hopi konektá ku su yu. Bo ta un mama hopi involukrá. Bo ta stima bo yu un mundu. Esei ta hopi duidelijk. Bo yu. Tai. Um, na ki aña, kuantu aña bo tabatin ora bo sali na estado di Tai? 18. 18 aña. Net despues sparkling. Serio? Sí. December 2008 mi a sali na estado. Bo tin razon. Aha. Y I e otro forgot about aña, this. sí, esei a hasi, esei tabata impactante tambe pa mi personahe di New Youth Star n'estado. Bo tin razon, ma abo mi ta kòrda koki. No a gradua, dus e Bo no a gradua? No, pasobra ku mi a bira asina malo dor di, ya, e stress, e e reakshon di públiko no tabata nada nice, klaro, mi ta yòn. Kon e reakshon tabata, Amy? E tabata, e tabata horibel. Sí? Sí, e tabata basta heavy, mi no ta bay gaña. Kon, kon e tabata? Kiko, kiko Gewoon precies e, a e pasa? judgment, no? Dus, sí, pero eigenlijk bo tin ku duna bo Titulo bek, bo no ta un ehempel pa nos hobennan, ki mishi. Dus gewoon e schaamte tabata hopi heavy. I mas aun pasobra mi tabata den e, bon e sa, den e Mi tabata bista sa esei, Amy. publico. Sí, tabata Esei ta hopi motibu duro. ku ba, ba trek terug? Mi ta kere. Pasobra nos no a sigui papia mucho despues di esei. No, mi ta kere mi mester a descubri mi rol nobo di ta mama Ami lo no a tambe, no? judge bo at all, Amy. No, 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 mi ta comprende. Pero bo ta proteha bo mes tambe Claro. door di no ta out there. Mane bo sa, mi no a sigui echt Correcto, canta bo no a actively sigui. tampoco. Ok. E tabata duro. Riba stage despues, hoogzwanger di, di sparkling. Pasobra ami tin cu bay congratulate, mi tin cu bay duna e, e check na e siguiente. Ami cu e check purba sconde bariga, paso ki mishi cu, si, no. E tabata, e tabata, e tabata hopi heavy. Bo ta wak hende ta wak bo, e, e, e adultonan tabata, bo sa esun cu tabata pone mas presion di, eigenlijk por ta bo no mester subi, miho bo no hacié. Bo mak mee esaki di organisacion di sparkling tambe? Ja, gewoon hendenan envolvi, no. Wow. Ok. Pasobra pa nan tambe ta moeilijk, Sí, pasobra mi ta nan comprende. kier The New Youth Star. P'esei, e ta moeilijk. Wow. I, pero mi a haya e oportunidad, sí, un revista a acerca mi pa Pa ami conta bo conta storia. mi storia tambe. I mi ta kòrda e headline tabata, mi, mi no ta pro, bo sa, teen moms, mi no ta pro embarazo juvenil, pero mi ta pro e bida ku ami a scoge P'e ku ta mi yu, pasobra na e momento ku mi a haya sa ku mi ta na estado, klaro hende ta bisa bo, pero bo tin un desishon, bo bo por kis. I den mi mes, mi desishon tabata hopi duidelijk, mi ta skohe pa tuma e responsabilidat i pa lanta e mucha aki, apesar di tabata hoben, apesar di e situashon ku mi tabata aden. Apesar ku bo ta tin diesocho aña. Apesar ku mi ta tin Bo ta un adulto. diesocho, mi no tabata den un relashon stabil, Ja. dus, pero ku e sosten di mi mama ku ningun momento a duda, Di biaha ta ta manera, ok bon, nos ta bai hasi esaki, we, I got you, that was it. I mi a kita for skol desde algun luna pa duna mi mes tambe chance pa verwerk e embaraso, ma bai bek na Enid. I say, "Enid, ki mi ta bai hasi?" I el a yuda mi, ja, el a yuda mi separa mi mes di e Amy hoben ei pa e Amy awo ku ta bai tin e responsabilidat di mas grandi ku bo por tin, ku ta un bida humano. I door di e kombersashonnan ei, e terapia, mi tabata ready. Mi a prepara mi mes, m'a lesa full e lunanan. Mi a bisa si tin un kos ku mi ta bai ta bon den dje ta esaki, ta parenting, ta e ròl di mama. I mi a gewoon duna tur kos den mi yu, tur kos. Pero Eri, loke ku a traha mas riba bo tabata ku e tempo e bo tabata the new youth star? Pasobra atrobe mi ta pensa, ok, pero bo tabatin diesocho aña, bo no tabata tin dieskuatro, bo no tabata Sí, tin pero diesinko. a sinti sí. Sí? Un a sinti as in ami. Dus ami no a sinti mi na ningun momento, ah, mi tin diesocho, mi ta gra-. No, m'a sinti mi manera, oh my God, kon mi ta bai hasi? M'a sinti mi dieskuater, m'a sinti mi diesseis. Bo wordo tratá manera M'a wordo asina tambe. tratá i mirá manera ki bo ta bai hasi ku e baby ki dosentenan bisando mi, wak, p'esei bo no mester bai den arte, pasobra esaki ta pasa, bo ta bai kita for skol i bo no ta bai, bo no ta bai hasi nada ku bo bida. Esei ta e reakshon di adultonan ku mi ta ta haya. Dus klaro ku bo ta tuma e identidat ei tambe i bo ta kumsa kuestioná bo mes, bo ta manera, oh my God. Thinking back, Amy, si abo a haya bo mes den sapato di e maestro, por ehempel, anto bo tin un alumno di diesocho aña ku a sali na stado. Kon abo lo reakshoná? No, e ta al asina i i ta pret ku bo ta puntra esei paso despues di mi eksperensia komo mama hoben, huntu ku mi mama nos a lanta Baby Zoe Foundation pa ta e sosten ei spesífikamente na mamanan hoben pa nan no mester deal ku djis e bos di negativismo. So si ami por a topa mi mes bèk na e edat ei mi lo bisa no wòri, bo ta sabí, bo ta supported. Bo ta bai ta ok i ban wak e tools nan kon pa sigui. Dus por ehempel mi a stop skol pero tres siman despues ku Tyler a nase mi tabata bek den banki di avond havo pas gradua pasobra esei ta keda mi prioridat. I e aña despues mi a bai Universidad di Aruba. Dus bo planesnan por sigui e ta djis tuma mas esfuerso. I bo mester por kier tambe mi tin. Claro, claro, pero e ta tuma absolutamente mas esfuerso di bo mes. Echt disciplina i hopi hende, e ta zona asina cliché, pero e baby ta bira manera bo motivacion di mas grandi, pasobra bo ta bisa bo mes, ey ban, lanta, move, pasobra e ta depende di bo. So e ta keda na bo e ora ey. Ok, Tyler ta nace na 2009. Aha, augustus. I algun aña despues, no ta e aña ei, bo a drenta politica. Aha, 2013. Pero prome ku esei, bo tabata, bo tabata ku e tata di Tyler of bo ta Sí, sí, un, sí. Mi, ok. Nos tabata tin un relashon, por tanto hopi largo. I ora ku Ty a hasi un aña mi ke sa, m'a disidí ku ok. It's, it's, it's enough. Sí, ta basta. Kon, kon boso ta, boso ta kompartí e tempu, mi ta imaginá, ku, ku Pasando tempo cu e mucha of e tempo ey? E tempo ey si, ya, bueno, bo ta haci e miho cu bo por. Ok. Ami tabata obviously tin e hoofdrol si, dus ami ta e mayor cu tin e gezag di mi yu. Pero el a semper keda involved den su bida, te dia di awe e ta involved den su bida. Politica. Tyler ta tin e rei cuatro aña ongeveer. Hopi hende conoce bo eigenlijk como, como politico. Ja. Bo tin un yu chikito. By then bo ta un, eigenlijk un alleenstaande moeder. Bo, bo, Sí, bo sí, no sí. tin No, eigenlijk e asina tata mes. den e cas cu, cu bo. Sin esaki. Bo tin, bo tin, bo tin support di bo mom. Sigur. Di, Di mi di, tata, di di bo mi tata. famia, sí. Kiko ta pone bo dicidi, aunke e no ta un sorpresa, e no tabata un sorpresa pa mi, pasobra bo, bo ta wak e desaroyo di Amy Den Parlamento Hubenil bo ta, mi tabata wak e interes di bo, bo tabata minister hubenil. Pero kiko uiteindelijk ta e un kos ku a pone bo disidí mi ta bai drenta politika? Apart di a wordo aserká bo ke men? Dus pa ègt tuma, pasobra si mi no a wordo aserká mi no ta kere ami lo a buska pa pa drenta tampoko. Sirbi? Sí. Ho e e e e ma wak e manera un oportunidat di oro. Mane wow, esaki mi a bisa mi mes ku un dia lo mi ke hasi, ku un dia lo mi ke drenta, ku un dia lo mi por e an. Dus, i mi a bisa mi mes, si e presenta awo, dikon no? Kiko mi tin di pèrdè? I, i looking back, ya, mi ta hopi yòn, mi ta tin kiko bintitres. 2013, right? Aha. Okay. 23 aña, super young. Mi tabata ainda purbando di hasi rechten. Mi ta bisa purbando, pasobra mi no a caba e studio di ley, ma hasi Organization Governance and Management despues cu si mi a caba. Pero mi tabata ainda struggling cu esey, pero mi di, bueno, mi tin e conocemento, mi ta stima mi mi pais, mi ta sinti cu mi curason ta na e e lugar corecto, mi interesnan ta noble y mi a sinti cu mi ta conecta cu e partido. Dus ora cu e oportunidad a presenta mi a bisa mi mes, ok, pero dicon bo lo bay? Pa ken bo ke para? Claro, mamanan hoben, hubentud, pero tambe pa esnan cu semper ta sinti cu nan no tin un representante. Chick young, bruin, cabey krul, gewoon un un different vibe y mi ta sinti cu mi por papia pa un grupo hopi grandi di nos comunidad cu por ta nunca no por a echt haya un hende cu por representa nan. So mi a tum'é. Mi a tum'é. Con experiencia tabata e prome biaha? Mi ta kere hopi exciting, hopi nobo. E tabata hopi lihe pasobra segun mi tabata un par di luna so bo sa echt di campaña. Pero con bo ta kere tabata ta pa ami drenta cas y papia cu hende? Mane cu ami a bisa bo siman pasa, mi ta supone. Increibel. E tabata it. E tabata it. Bo ta sinti bo conecta cu bo hendenan. Hasta cu bo ta topa situacionnan asina, ya, devastador. Pero e hecho cu bo ta consciente di e problematicanan y cu bo ta bisando e hendenan ki mane, no, I got you. Mane, mi ta bay tey pa bo. Y e otronan pasando den esey. E ta ta echt un driving force. Dus ni maske kon kansá nos tabata ta, ni maske kontratiempo, ni maske e edat. Hopi hende ta bisa, Holó, e muchachita yòn, bo no sa nada. M'a sigui, m'a hasi mi bèst i e no ta, e tabata un eksperensia ku pa semper lo mi keda kòrda komo uno ku mi a siña hopi i e tabata algo, e tabata un momento pa mi ku clave no den bo bida. Mane bo ta, si bo por pone pinpoints durante un hende su timeline, esei sigur ta ta un. Bo bai dos eleccion, 2013, 2017. Con esaki a forma bo? Con esaki a laga bo mira bida diferente? El a haci esaki cu bo? El a, el a cambia bo mindset un tiki, bo experiencia como politico? Si, mi ta kere di diestres pa diesshete ainda mi tabata figuring things out, ainda mi tabata tin por ta un tiki mas optimismo, pero mi ta kere na 2017, ora ku tòg kos a bira hopi mas real, mi por wak ku mi karakter i mi perspektiva pa ku e arena polítiko tambe a kuminsá kambia, mi a kuminsá komprondé hopi kos mas pasobra ku komo un un idealista ora bo a keda afó bo ta pint'é un manera no, pero ta te ora bo drenta paden ku bo mira kon e kosnan ta bai, bo ta bai por puntra bo mes, esaki ta lokual ku mi kier, sí òf nò? I mi ta kere e momento ei a bin ta pasa, i manera bo ta bisa bo ta siña masha hopi mes, pero bo ta wak e aspektonan ku ántes bo nunka no a wak òf bo nunka no kier a wak. Mi ta kere mi ta hopi naïf den kere hende, den wak e bon di hende. Mi e un style ku abo a konta bia pasá. Korekto. Bo ta ègt no a bandon'é un chèns i mi ta kere mas ku aña bo ta kuminsá ta hopi mas kouteloso, bo ta kuminsá por lesa un hende hopi mas mihó. Pero aun desafionan ku por a presentá òf e revelashonnan kisas un tiki duru ku por a bin kunele, mi por a tòg bisa mi mes, ah no, E e ta keda algo ku e a pesar di tur ko e ta keda algo noble i e ta keda algo ku mi un dia lo mi lo mi tei bek. Mi mi lo mi lo kier hasi mas pregunta tokante esei. So na 2021 nos ta atrobe ya desde 2019 binti nos a ègt bira hopi mas close bek. Anto mi a mak mee eigenlijk e proseso Pa cu eleccion di 2021 den bo caso. Sí, di cerca. Ah, hopi di cerca. Y mi ta desea di haci algun pregunta sin bay den mucho detaye si, no? Pasobra mi ta kere ta importante pa tog nos nos pinta tambe den e den e programa di awe perspectiva di Amy pa futuro. Dus kico kico ta bo proyectonan, kico bo ke ta bezig cune. Pero tocante e e e 2021 aki mi ke lag'e pa despues di e commercial break. Nos a tuma un break un rato, no bay un camino, nos ta back. Danki pa sigui ku nos. I na tur esnan ku ta ku ta poniendo komentario, mandando mensahe, hopi danki pa ta den sintonia. Na Lisette Tromp, un bon siman pa bo tambe. Na Rita, Rita danki pa ta den sintonia ku tur e programanan. Na Ghislaine Grant ku ta mirando. Na Tabitha Rosaura, na Lilian Pieters Malmberg, Franci Figueroa y Andreina, saludo pa boso. A Mayra, Ruthie Frieswijk. Obviously, Angela Cruz tambe ta mirando. Pero esei ta na e feed di Edjean, di Edjean Semeleer. Mi no a wak e feed di Go Cultura ainda. Pero echt mi ta gradici boso pa tur e mensahenan. Sigur, berdad, un, un conversacion hopi, hopi interesante. Y manera mi a bisa na, na, of ja, prome cu, cu e commercial break, nos a papia di politica, bo a bay eleccion 2013, 2017, y obvio Amy ta a sigui cu e ambicion, Amy a sigui purba semper di, di sirbi caminda cu bo haya oportunidad. Anto na 2021 a presenta atrobe e, e oportunidad eigenlijk pa bo bay eleccion. Locual ami a haya mas interesante ta cu tabata tin varios organisacion politico interesa den Amy Richards. Sí. Echt interesa. Mi a haya esaki hopi, hopi exciting pa mak mee. Sí. Pa nos a Vera? Sí, uf, sí. Mi, pasobra mi, mi ta corda mi ta bisa bo wak ta paso nan ta mira potencial, nan ta mira cu, cu Aunke ku mane siman pasá mi a bisa, no? Bo, bo, e, e lástima ta, e no ta pasa na Aruba so, ta pasa rònt mundu, tin hopi hidden agendas, tin hopi Sigur. egonan ku ta bots ku Ja. otro, pero nos ta anhelá hopi biaha un hende ku su kurason na e lugá korekto i un hende ku no sa ku ta un hende ku ta bai, ta konsiente ku e ta bai sirbi e pueblo i no omgekeerd. Ja. Anto mi ta sinti ku mas i mas e deseo ei ta, ta kresiendo, vooral bou di generashon mas hóben ku ta hopi mas vocal, ku ta duna su opinion sin ningun problema riba social media, kual mi ta enkantá masha hopi mes. Anto mi ta mira den bo ku nan por relate hopi fásil, no? Anto mi tabata pensa, ohalá ku tur hende por wak e potensial ku tin einan i duna e potensial ei un oportunidat. Bo a prepará, I mean, alo, nos a make mee, bo a prepará, bo a kuminsá Campaña. Campaña. Sí, sí, Mi ta sí. kòrda bo a echt aktivá bo TikTok page. Pero uiteindelijk na kaminda, I guess boso no a haya otro Ja. pa bai riba e lista ku bo tabata riba dje. Korekto. Kon kon bo a keda? Kon esaki laga bo? Kon esaki a laga mi? Ya, e tabata un desapunto, e tabata hopi doló. Pero un desishon ku mi mester a tuma pa mi mes. Okay. So hopi hende ta kere hopi biaha ora algo asina pasa ta full un show i kon mahos i tin pleitamento i ken a ranka kiko. Pero ami no ta un hende asina. No, i den bo Besa kaso esei. mi sa ke I no a den bai mi asina kaso tampoco. mi mes no at all. I mi mester a pone mi emoshonnan un banda pasobra mi ta un hende ku ta motivá hopi biaha pa mi kurason. I e biaha aki mi mester a bisa mi mes, bo sa kiko? Ta oké si mi no ta aden e biaha aki, dor ku mi no ta sinti ku mi a haya e respaldo òf ku mi lo a deseá òf e e e oportunidat ku ami lo a deseá. I esei ta oké, pasobra kada hende ta disidí pa su mes, e no ta nada di ego, e no ta nada di Bo sa kon hende sa purba pintele. E tabata un desishon ku mi mester a tuma pa mi mes. Darling, e mag di ta ego, si. E mag di ta un tiki ego. No? Mi ke men si bo ta konsiente di bo kapasidat Si, i esei, i mi no a wak esei. I kon politika ta traha. Absoluut. I, i mi no a wak e sosten ei ku manera bo a bisa mi tabata hañando di otro, dus di, di otro partidonan, di otro organisashonnan, ku mi ta bisa mi mes, mi ta ku un, pero mi no ta, bo sa mi no ta mi no a sinti mi kargá i mi ta kere ku por ta nan a disidí ku mi no tabata e persona korekto pa e aña aki tampoko. Bo sa ki mi ke men? Paso tur partido tin nan vishon, nan tin nan meta i nan ta disidí ken ta e e ekipo ku nan ta bai hiba. So si si ami no a mira mi mes riba e lista i si nan kisas no a mira ami riba e lista, esei ta oké. Esei ta un desishon ku ta pasa. Pero bayendo bèk na bo pregunta, e tabata hopi duru. E tabata un kombersashon hopi duru ku despues mi mester a responsabilisá mi mi mes riba Facebook pasobra ku e lista lo a sali. Hende lo a pensa ku mi ta riba dje, pasobra pakiko no? Mi a duna tur indikashon ku mi ta bai. Dus mi ta kere esei ta ta duru. Y e anochi prome cu entregamento di lista cu mi a pone e e e post y cu hendenan tabata manera oh shucks ok. Y djei pa haya e reaccion di e otro partidonan mi ta kere esey pa mi tabata e tabata hopi bittersweet pasobra manera bo ta bisa si bo ta wak e e capacidad den mi mes, mi ta hopi dificilmente mi por ta manera, ah si, ami tin, bo sa, ami tin tur cos cu mester, mi no ta un hende asina. Pero ora bo haya tende y wak e interes di otro hendenan cu ta bisando bo, bin awo, bo ta subi lista, nos ta duna bo bo nomber, mayan bo ta on, e ta pone bo sinti un diki bon asina. Ta pone bo sinti great. Ta pone bo Masha sinti great bo great. sinti, no? Pero mi no por a tuma e decision ei asina lihe tampoco. Mi no ta un hende cu ta bay, a pesar di tin FOMO, bo mes sa, FOMO, fear of missing out, un eleccion ta bay pasa sin mi, ki mishi, esaki ta e area cu mi mester ta den, cuesta loke cuesta. Y esey mi ta kere e mentalidad ei mi mester a laga bay y duna mi mes e oportunidad pa pa ta afo, pa sigui destruya mi mes y haya mi mes pa por plania kiko ta bay bin next. Bi, 25 di juni 2021 tabata eleccion. Henter anochi mi tabata pensa riba bo. Bera? Con bo tabata sinti? Tabata duro. Si? Mi ta kere fe entregamento di lista tabata duro. Pasobra ku es wou bo ta krea un community, esakinan ta mi hendenan, esakinan ta mi friends, mi ta stima nan, mi a bin ta konosé nan i mi a sinti mi manera left out, pero pa mi propio desishon. Dus klaro, mi mester a tuma tempu pa mi verwerk tur kos, dus mi no tabata den e ambiente di elekshon mas, m'a wanta mi mes apart. Pero pa e ta manera bo ta wak un fiesta ta sosodé, pero abo ta afó ta wak paden. Asina el a sinti. E ta fastioso. I un fiesta ku eigenlijk abo uiteindelijk a disidí I'm not part of the Sí, party. You know? absoluut. E ta, sí, Absoluut. Pero mi ta- e, e ta mes ora bo laga un relashon, no? Sí. E, bo ta bisa bo mes, no, ta pa mihó, pero esei no ke men ku no ta hasi doló. Esei no ke men ku bo ta haya falta. Sí. Esei no ke men ku bo ta pensa riba e hende. I esei ta ta ami. Mi mester a djis verwerk esei. I um, e, e, e avalanche di sosten ku mi a haya, e, el a hasi mi, straño pa bisa, el a hasi mi mas malo ku bon. Pasobra nan ta ta bisa mi, wow, no worry, bo ta asina bon, bo tin esaki, bo por sigui kuné, nos a nos ta bai haya bo falta. E kos ei ta ta duel Un mi. pregunta. Tur e tur e reakshonnan ei, bo a dokumentá nan? Si mi a doku, bueno, Bo a nan. screenshot, bo a, ami lo a hasié by the way. No, Paso. mi no a hasi esei. Ya, esun den Facebook si ta den Facebook, pero. Ok, tin un motibo pakiko mi ta hasi bo e pregunta. Ok. Kiko ta bo ambishon? Bo ta wak aki dies di sinku aña ei mi lo ta bek den politica? Mi no ta bay duna bo un timeline, dus mi no por Ok. mara mi mes na dies di sinku, pero sigur ku si. Dus mi, Bo mi, e mi ambishon no echt, a muri, e no a ok. muri. Esaki ta djis duna mi e tempo pa mi por enfoká riba otro konan. Bo sa, ora bo ta riba lista, no ta Un dia ta pasa ku bo no ta konsiente di esei. Bo no ta konsiente di hende ta wak bo. Bo ta un representante. Um, bo tin un influensia i e peso ei pa mi dado momento ta ta hopi pisá pa karga. Ku awor aki bo lo no deseá pa. No, awor aki mi kier ta trankilo, Sí. um, mi kier prepará mi mes sí, dus behind the scenes bo mes sa nos ta sigui um, siña, sigui crece. Sigui strategize. Challenge, sigui strategize, bo mes sa. um, dus mi no, bo no ta sinta hasi nada, pasobra e ora ei bo no ta bai bin mihó tampoco. Bo no ta bai, ora mi presenta mi mes como un candidato aki ex Tanto tempo, aña. tanto aña, mi kier ta mas leu cu mi ta awor aki. Bo ta open pa ta parti di un otro plataforma politico? Paso, bo ta un hende hopi loyal, Amy. I mean, esei tur hende ripara. Bo ta hopi loyal y bo, bo ta kere den un ideal, bo ta kere den un, Absoluut. un ideologia eigenlijk. Absoluut. Um, pero bo ta open pa considera um, pa ta parti di otro plataformanan? Bo ta open pa considera crea bo mes un plataforma? Sí. Sí? Ok. Pa considera. Pa considera, Aha. correcto. No, pasobra Mi nos ta no a yega na e punto ainda. No, I no, no, mean, mi ta open pa considera, mi ta open pa conversacionnan cu ya Paso a bin ta pasa caba. Bo ta open pa sigui riba e mesun plataforma tambe. Sí, sí, sí. No, wak, e posibilidad tin. Dus, ami no ta cera ningun porta. Aruba ta hopi chikito. Um, y mi no a bay den mal forma, mi no a keda den mal No, relacion. at all. Nos E relacion ta hopi bon. bon. Um, cu, cu respect mutuo. Pero esei no ke men ku bo no ta keda ku bista habrí pa otro posibilidat, otro oportunidat. Pero pa mi, kombersashonnan ayora i mester tuma lugar i habrí, sigur ku si. P'esei mi a hasi e pregunta si bo a screenshot tur kos, pasobra momentonan di drama asina, tur hende ta pro Amy. I despues. Ora elekshon yega, put your money where your mouth is. Sí, Vota. absoluut. Vota pa Sei Amy. tambe mas, sei tambe mas siña, Dus pasobra pa popu screenshot? na re- Mi ta bai awor. Algun ta bai O delete por nan a comment. message mi back, ki pa bisa mi. Algun ta bai delete nan comment. No, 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 pero I mean, hallo, e nan bo tin un database di Sí. hende ku ku mi no ke bisa e ekspreshon aki, pero djente pafó, dus djis pa e hype, hopi por ta comment, ah, nos ta bai bo falta, ah, nos ta... Pero e I por ta sosten momento, mester. momento di, di bèrdat, nan lo no a vota pa Sí, Amy. sí. Dus nos tin ku purba di, di tin esei den e Sí. database ku e próksimo biaha. No, sí, i mi no ta kere lo mi bin bèk sin ta sigur den mi mes i sigur di esnan ku ta mi tras. Mi Kiko no ta, ta bai bin bèk kiko sin ta, esei. kiko ta e mihó lès ku bo eksperensia den polítika a siña bo? Wow, Edjean, bo ta siña asina ho. Kiko ta e mihó lès? No semper kere lokual ku bo ta mira. Osea, nos komo hende, nos tin diferente senses i nos tin ku siña usa nan. No djis pasobra e hende ki ta Bo sa smile ku bo, ta bisa bo kosnan bunita, no ke men ku ta asina. No djis pasobra un hende ta parese di ta algo, kier men ku e ta. Dus mi les di mas grandi lo ta pa ègt ta kouteloso, pero purba konektá promé ku ehekutá. Bo sa kiko mi ke men? Komprondé bo. Dus e esei pa mi ta keda et. E mester tin un genuine konekshon pa mi por bisa manera, ok Edjean, a yega e momento mi ta bai pa esaki. Pasobra mi a bin ta wak asina hopi kos, asina hopi kambio ku wow, e ta e ta mesun kos ku bo mi ta kere, bo tambe a eksperensiá esei. I apesar di esei mi ta kere, mi ta keda kere den e bon di nos hendenan, mi ta kere kede keda kere den e bon di e institushon, di gobièrnu, parlamento, i mi sa ku un dia lo mi yega i e ora ei solamente mi por wòrdu husgá, mi no por wòrdu husgá pafó, pero si mi por haya e oportunidat pa drenta, lo mi por demonstrá tur e preparashon i tur e vishon i e amor ku mi tin pa Aruba, e ora mi lo ta, mi lo por. Pero awor ta asina moeilijk pa mi por bisa bo manera kiko bo ta bai hasi, ki ta bo vision, pasobra mi ke drenta. Ba full campaña si caba. Sí, mi Cabe sa wak campaña es. bo pari. Bo ta pa Amy. No, paso mi ta kere den, mi ta kere den mi, Ja. como ta bisa, mi deseonan ainda. Mi no a laga e koki stroba mi. Ja. Mi djis mester wak e timeline bon. That's it. E ser femenino na Aruba, awor aki pa nos e ta e ta hopi normal ku nos ta wak hende muhénan ta ta join politics. Kiko ta e konseho ku bo lo duna un un hende muhé mirando, it doesn't matter the age, kiko ta e mihó konseho ku unu un hende muhé ku a eksperensiá dos elekshon ku a pasa den den lo bueno i lo malo di e eksperensia aki, kiko ta e konseho ku bo por duna e hende muhé aki ku Tambe tin e ambishon pa hasié. Ya, bo tin balor. Ni maske kiko nan bisa bo, pasobra hopi biaha komo hende muhé tambe, por ta bo ta bisa si tin hopi hende muhé den posishonnan klave, pero e hende muhé ta wòrdu menospresiá, nos ta wòrdu trapá. Bo sa tin hende muhé den posishon klave, pero ami personalmente ta sinti ku it's not No enough. ta, no, at all. No, bo tin rason. Pero ainda e ta keda un reto komo hende muhé, kon bo ta bai juggle famia i e e e judgment ku hende ta pone riba bo, ki mishi un mama kier tin un karera, ki mishi un, dus bo sa e ta e ta si bo no tin un karera bo no por ta bon mama òf si bo tin un karera bo bo ta bo no ta bai ta un bon mama i e e e dinamismo ei ta fasioso, dus komo hende muhé marka Unda ku bo bai laga sa ku bo tei, mustra nan ku bo por. Mi ta kere komo hende muhé bo tin ku hasi kisas èkstra, pero ku boundaries, no laga hende trapa bo, no laga hende papia riba bo. Mi no ke bisa marka bo teritorio, pero mi ke men laga sa ku bo tei, laga bo presensia ta konosí. No ta e persona ku no mi no kier konfrontá hende òf no mi no kier kousa muchu bo sa storm no sea e storm ta esun ku ta e úniko ku ta bai para bisa esaki no ta bon. Ni maske kiko nan bisa bo. Si abo ta kere den, para p'e. I mi ta kere komo hende muhé tin biaha nos no tin e kurashi ei. Pero nos mester tin kurashi si. E promé polítiko na Aruba, hende muhé, tabata Laura Wenet Paskel. Nos no sa kon e tabata su aktitut, nos no sa kon e tabata komo hende muhé. Pero bo sa si, mi ta imaginá e historia den polítika di e hende muhé, historia mundial, tur loke hende muhé mester a pasa den pa e tambe por a haya derecho pa vota, pa haya trato igual. Kiko bo ta kere un politico manera Laura Werner Pascal lo bisa abo awe? Ke la el a el a wak e historia di e isla, el a wak tur e hende muhernan aki den politica. Ke lo bisa Amy E lo bisa Richards mi bo ta dos kere? kos. E lo bisa mi no laga e lucha ta por nada. Dus bai, hasi, pone bo mes den e lugarnan ku antes muhernan nunka por a haya nan mes. I dos, bo no mester ta manera un hòmber. No purba mimic un homber, pasobra ta den bo femininity ta e poder cu bo tin. So, assert it. Y tin e confiansa ey. Mi ta sigur cu e tabata tin hopi self confidence di por a logra e conan cu e por a logra. Ta bon prepara. Ora cu un ta prepara 50, abo ta prepara 200. Pa ningun momento nan por bisa wak, e hende muhe aki ta lack, e falta. No, no, no. Nos ta prepara. Esey mi ta kere lo bisa mi. Te quiero entonces. Wow. Inta. Ok. Ah, mi ta sigui pasa den algun parti importante di bo bida. Um, ki, ki tempo bo a conoce e persona awe cu ta e amor di bo bida? Ki tempo mi a conoce? Amo conoce fe young. Fe Boso conoce chiquito. otro, otro fe iglesia? Mhm. Ok. E tata bai en iglesia San Nicolas, ami tata bai en iglesia pabou, pero e gruponan di hubentud tata bini huntu leu a leu. I mi tata conoce e ta canta, ami tata canta i e tabata tiki mas grandi, dus e nunca no a echt worry pa papia cu mi i ami tata bai seca dje manera, wow, bo ta canta hopi bunita! I e ta manera, ok, thanks. Dus nos no tabata tin echt un friendship creciendo, pero sowieso rond di otro, su amistades nan tata mi amistades, mi rumannan tata conoce. I mi ta kere Despues el a bai studia afó i nos no tabata tin ègt kontakt mas. I ta ora ku el a bin bèk na 2013. Aña 2013 tabata un aña masha grandi mes pa mi, no? Pasobra ta aña mi a drenta politica i aña ku mi a topa kuné bèk. Rekonosé, nos reenkuentro. Rekonektá. Aha. I el a bin bèk Aruba, bo sa, pa sigui den músika i el a el a Manda mi message mane hey, boso bo ta corda mi, bo ke ban topa. Pasobra nos no a papia riba social media tur e añanan, no? I kon bin su interes? El a ever bisa bo esei? Ja, hello. No, joke. No, mi ta kere gewoon, e ta buscando conexion cu hendenan cu e tabata conoce tempo ei. E tambe tata kier a, o sea, topa friends back. Pero mi no contesté. No, su message mi ta mane, ah, ok, ja. I mi a lag'é riba rit. I el a sigui purba. I mi ta kere ya, ma kabi sali di un relashon e tempu ei, mi no tabata interesá pa pa bai papia ku niun hende. I un dia na mi toká el a disidí di djis bin. E tabata bold. I dilanti di e tempu ei Occidental Resort. Michael bold? Sí, no, e tabata hopi bold. Wow. Sintá den outo asina hasi manera, ah no, gewoon, gewoon casual, m'a pasa aki banda. Sabiendo bon bon di con el a bin. Y ora mi wak sinta den auto y ma gewoon mane, ya, dat ta mane, wow, ta mane ayera nos a conversa, siendo cu nos no ni tata tin echt un amistad asina close. Pero el a sali for e auto, nos a brasa mane long lost friends y e conexion tata Di bia, instantaneo. instantaneo. Y tur dia despues esey. Kiko e ta pa bo? Kiko ta significa pa bo? Mike? Woei. Mike ta e anker. Mike ta e pas den tur kos. Ma mi sa pa mi ta riba. I no bo papia di dje. E pas den tur kos. Bo sa, despues di a pasa den hopi kos, e divorsio, haya yu yòn, bo no ta kere ku bo ta bai por yega na tin mane e stabilidat ku bo a semper deseá. Paso claro mi tabata tin hopi tristesa pa cu a no duna mi yiu e stabilidad ey tambe, ma culpa mi mes cu ta ey tambe ta bin den un famia kibra, dus e ta hopi fastioso y mi no a pensa cu mi lo topa un hende cu lo djis bin mane patch up tur e cracknan poco poco cu tur su santo pasenshi y crea hunto e e cas cu awor ta nos famia solido, bunita, alegre. i bon mantení. Pasobra nos ta, nos ta ègt enfoká riba nos relashon, nos ta enfoká riba nos ròl. Como mayor, paso e awo, ya, ora ta e tata tin tres haciendo cuater, e ora el a drenta den su bida, consciente di e rol, e no a tuma e leve, el a pensa e hopi bon, y cu awor bo por wak nan relacion tambe, con bunita esey ta, con ta e por tin e persona ey tur dia cune, pa dun'e e sosten emocional cu e mester, y Gewoon increibel, mane mi no, e ta e ta un love story cu mi no ni por a soñele, pasobra mi no lo a pensa cu mi lo a merece of, bo sa? Y el a sosode. Aña pasa, dia prome di mart, nos a nos a experiencia boso boso matrimonio ariba beach. Sí. Anto e un di e momentonan mas impactante tabata su vows. Dus e teksto ku el a prepará pa pa bisa bo. Anto e momento pa mi eigenlijk mas emotional ainda, ainda mas, tabata ora ku el a dirigí algun palabra na bo yu. Boso yu. Nos yu, si. Ku Mi no sa, sowiso el a hasi mi emocional pasobra bo ta bisa wow, el a drenta despues den bida di Tyler y toch e ta gewoon consider'é como su yu. Sí, absoluut. Anto m'a m'a haya esei hopi beautiful. Pero mi a haya conexion tambe hopi interesante pasobra boso tur dos tin abilidad artistico. Boso dos por canta super bon. Con hopi, paso mi sa cu Mike ta un guy e por ta hopi shy. E no ta sali hopi fo'i cas, e ta hopi, e ta sintié hopi cómodo y safe na cas. Con boso ta musicalmente na cas? I mean, boso ta canta constant, Bo no? lo pensa, no? E no ta asina? No, toch, toch no, nos cada un tin un dinamismo separa cu musica. Músika ta simbolisá diferente kos òf e ta nifiká diferente kos pa pa nos dos. Pa mi awor den mi reenkuentro ku músika awor purbando pa sali mas bèk eifonan pa skibi. Mi nunka a pensa ku mi lo por kompositá pero awor mi ta desaroyando e abilidat aki i mi ta hopi kontento den e ròl ei. I i e tin su propio journey cu muziek. Por ehempel, kisas ya, ora cu el a yega Aruba, e tabata gig, e tabata canta, mescos cu ami tabata tin gigs, e tambe tabata hacié, pero hopi lihe el a ripara cu esey no ta locual ta trece alegria p'e. Y desde esey el a cuminsa post videonan riba YouTube online, pa toch tin un uitlaat di djele, etcetera. Pero mi ta kere, bo sa, bida ta manera ola. Tin ora bo por enfoká riba un kos, entonces bo ta laga un kai. I mi ta kere awor aki no ta e momento ei pa focus riba su muziek, pero e ta apoyá ami sí den e enfoká den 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 mi reenkuentro ku músika. Pero na kas, manera mi ta un joke, manera mi gusta karaoke, nos tin un mikrofon, nos tin un speaker i poko dia nei mi tabata bezig ta train kurashi pa un presentashon ku mi tabata tin. I hopi lihé mi mi atenshon a desviá i mi a gewoon kuminsá kanta karaoke. I mi ta bisa nan, Boso bin kanta ku mi. I tur dos tabata di, No, sí, ban kanta huntu. No, dus mi no por, mi so kuminsó, mi a kanta manera, mi ta kere ni sikiera un binti minüt di kantika. Sin embargo, dia promé di mart den den e fiesta, boso tres a duna un performance huntu ku niun hende no a spera. Sí, i no tabata niun I ku e kantamentu. tabata hopi zuiver pa wak, Sí, Amy. nos a disidí di baila. Eigenlijk no tabata nos desishon, si tabata Eva Cruz ku eigenlijk a wòrdu aserká pa e baila, pasobra durante di nos matrimonio mi tabata kier un art display kaminda nos a duna espasio pa dor ku ta un selebrashon pa eksponé arte nos artistanan. I Eva a bin, el a topa nos i el a bisa, ay mi stima bo tambe mi amor, i el a bisa ku, ey leuk mi ta bai mi ta bai baila pa boso na boso bruid pero ke ubo boso tambe baila. I mi a bisa el no, lubida, nos no ta bai baila, ami no ta baila, mane mi no tin mi no ta sinti ku mi tin abilidat di baila, Mike Nunca ta baila, so lubida. Ty ta e unico cu mi di, por ta bo pa papia cu Tyler. Pero el a convence mi y m'a bay convence mi famia e ora ey. Y nos a scoge un cantica cu ta hopi special pa nos famia, cu ta di A Greatest Showman. Pasobra esey ta mi pelicula favorito. Dus A Million Dreams tabata e cantica. Y esey ta letterlijk ora mi wak mi famia, ora mi wak nos dinamismo ta gewoon. Esei ta e soño ku gewoon mi semper tabata tin ku awo a a a realisá su A mes. kristalisá. I mi ta kere e dia ei abo tabata tei. E Sí. dia ei bo por a sinti gewoon kon ho kon yen nos tabata ta. Gewoon e momento tabata asina bonito, asina speshal den pandemia. Pero gewoon e e e e. e kristalisashon di e amor ku nos a bin ta kompartí pa asina largo stabil awo den un matrimonio komo hòmber i muhé. Ey, gewoon amazing. Mi tabatin e honor di ta di por a interpretá boso promé baile e mi mitad Nos first fraternidad. dance. I mester a kontené mi mes ora mi tabawa bo kara. Full Ma yora. yora. Ashwin ta yora, tur hende yora. Pero bo sa Amy tòg mi mi ta haye hopi nice ku ku bo a purba semper sigui superá. Bo ta tin e kurashi di semper sigui superá. Dus ku uiteindelijk bo bo tin un siklo, ba mi mi no sa si mi tin ku yama e baser un siklo awor aki, pero den sentido ku bo tin e famia awor ku bo a deseá di tabata tin, por ehèmpel, ora bo tabata un teenager. You have it now. E ta traha. Bo profeshonalmente bo a superá, bo a kaba Universidat di Aruba. Bo a kab'é kuantu aña kaba? 2019 mi a kab'é. 2019? Ku ta tin tur e potretnan gepost einan? Dikon e ta sinti mas resien? Dor di pandemia por ta, mi no sa. Sí, tur kos a pasa mane. I bo, bo ta, bo, bo, loke bo a kaba na universidat ta? Organization, Governance and Management. E ta den e área di maneho. Ok. Di organisashonnan. Bo lo kier sigui desaroyá bo mes Sí, sí, sí. ku un verdere studie, Sí, hasi sí, un sí. masters? Universidat di Aruba ta preparando pa bin ku un masters spesífikamente pa e studie aki. Ok. Dus ami ta gewoon wardando i asina ku nan ofresé esaki lo mi ta ei. So, e, e. Esaki ta algu ku lo dura kuantu aña? Dos? Dos aña. Ok. Aha. E ta nice pa wak, pa a eksperensiá abo di 2008 i wak bo na 2022. E ta nice pa a wak e desaroyo ei. Awel, imaginá bo na 2038. Imag, esei mi kier a bai bisa. Great, Ainda great. falta hopi mas pa bai. Sigur ku si. What about music? Kiko ta bo, ke ta bo ambishon? Ke ta bo plan? Bo sa, manera mi ta ta splika awor ei, resientemente tòg mi a kuminsá purba kompositá. Mi a skibi Kurashi, ku mi a lansa despues di seis aña. Por fin mi a lans'é el aña pasá. Purbando di lans'é, por fin mi a lans'é aña pasá. I mi ta puntra mi mes, what's next? I manera ku nos a papia awor, mi ta hopi patriótiko. Dus mi a skibi un kantika pa Aruba, ku ta yama Duna Bèk, ku mi ta kere otro aña lo mi lans'é. Mi kier a lans'é e aña aki, pero mi no ta kier hasié purá. I mi ta kere esei ta bai ta mi enfoke. Despues di awa Lorena tambe su konsierto ku ku Go Cultura a presentá, mi a keda asina inspirá, mi a bisa mi mes, no, mi ta bai hasié, mi ta bai sigui, pasobra mi sa ku mi por. I mi sa ku mi tin e abilidat ei i Mike ta hopi bon ku melodia i huntu nos ta trese bida den, bo sa, e kreashon ei. I mi ta haña esei hopi bunita. I hopi bia nos mente ta limitá nos dor di pensa kompositá, kon abo ta bai kompositá un kantika, kon abo ta bai kompositá algo ku hende ta bai wòri, pero bo ta hasié tòg, pasobra si no e ta keda manera brota den bo. I una bes ku e sali ta manera bo regalo pa pa Aruba. I mi ta kere ku mi lo sigui i brinda esei. Bo ta wak bo mes produsiendo un album? Mi no sa. Esei si asina leu mi no. Si. Bo ta open pa un concert? Semper Edgin ta pusha mi ku concierto. Si mi tin suficiente material di mi mes, sigur ku si. Ok. Sigur ku si. Pakiko no? Great to know. Ki ta e les di mas balioso ku bida a siña bo, Amy? Pa gewoon kere den bo mes. Mane si abo no ta bai kere den bo mes i bo ta bai keda warda riba hende pa nan pusha bo, pa nan bisa bo, pa nan karisia bo, e no ta bai pasa. Abo mester ta ei pa bo mes. I manera bo a kabi bisa, bo ta wak e desaroyo, bo ta wak e kresementu. Bida kontinuamente, e úniko, e úniko kos ku nos por konta kuné ta ku bida ta sigui kambia. I nos mester perkurá pa no keda statis pará. Ami no por papia ku bo awe i ta e mesun Amy di kuatro aña pasá. I ku bo ta bisa mi, karamba, straño, paso Ta manera ke tin diesocho, ta manera ke tin bintisinko. No. Sigui elevá, sigui habri bo pensamentu, sigui siña. I mi ta papiando siña es den buki so, mi ta papiando di gewoon kosnan ku bo no tabata sa di djele, otro kultura, otro kustumber, kosnan ku bo no ta komprondé. Por ehèmpel, resientemente mi a kuminsá lesa di body language i kon importante e ta kon un hende ta karga su mes, kon importante hábito ta. Ora mi ta lesando e buki Atomic Habits, kon esei ta duna un forma di bo bida. No ta komplasiente di kon kos ta na e momentonan aki, pasobra abo ta den kontrol, abo tin e yabi di bo bida i abo ta e driver. I na ningun momento nos mester lubidá esei i kai den e ròl di víktima i, ai, I guess esaki ta e bida ku mi. No. Semper aim pa mas, semper kier mas. Y dirigi bo bida den e manera cu, e manera bo ta bisa, e futuro, bo futuro of bo pasado lo, lo kier a wak. Nice, bo sona hopi poético. Ay, danki. Papiando Awe riba dje e dia. no? Sí. Awe ta dia, dia, ta World Poetry Day. Awe dia internacional di poesia. Bo a prepara un poesia? Mi no M'a a pidi Amy prepa- eigenlijk prepara algo pasobra. No, bo a bisa mi si mi tin un favorito. Ah, mi, mi, mi no, mi no a prepara bo ku bo ta bai declam'é awe den e programa? No, pero mi ta hasiele. Ok. E no ta mi poesia sí, e ta uno inspirá pa e amor entre ami i mi kasá. E ta un commissioned piece di poeta Jacari Gabriel, hopi konosí akinan, e ta, e tin buki, e tin, e ta hopi konosí internacionalmente tambe. I mi a papia kuné, mi a bis'el, ey, ta bai ta nos aniversario i mi ta deseá di regalá mi kasá un poesia tokante nos amor. Mi a kombersá un poko kunele, dun'é algun elemento di nos i el a skibi esaki. Mi ta bai deklam'é pa bo, oké? E ta na papiamento. Mi a pidié spesífikamente na papiamento. Amor ta kuminsá unda egoismo ta kaba. Amor ta krese solamente ora e wòrdu kompartí. Ami, un mago, perfekshonando su trukonan, i abo mi spil, semper reflehando e pasenshi i kurashi ku tin ora mi no tin ku mi mes. Dilanti bo mi ta bin sunú, sin bèrgwensa, sin insiguridat, paso abo ta abo i ken bo ta, ta humilde sufisiente pa laga ami ta ami. Nunka dilanti, nunka patras, pero semper na mi banda. I nos ta kambia individualmente, pero huntu. Pasobra krea un bida ta mas bunita ora bo otro mitat ta duna bo e espasio pa hasi esaki na bo mesun manera. Beautiful. Bo otro mitat. Sí. Na tur nos poetanan, na tur esnan ku ta krea, Felis Dia Internashonal di Poesia. Boso sigui cree, boso sigui inspira. Amy, nos tin 20 fast fact questions. Ay, mi mama. Siman pasá bo a haci mi mas cu 20. 28. Pero ok, bo, you, you know the drill. Bo sa con esaki ta bai. Sí, va, va, Ah, lihe. sí, Ok. Prome pregunta. Ki cartera den gobernacion bo lo bringa p'e si un dia bo bira minister? Social. Ok. My favorite question. Si bo mester a traha un t-shirt cu un slogan specifico riba dje, ki e slogan ey lo ta? Kere den bo mes. Ok. Ki titulo bo lo duna e pelicula di bo bida? Wow. Never stop moving. Ok. Kico ta bo tema preferi pa canta di dje? Amor, patria, perdida? Pa ta honesto mi ta gusta heartbreak songs. Sí? Mane Olivia Rodrigo, Aha. Adele. Ok. Sí. Ki ta bo temporada di aña preferí? Temporada di aña, zomer, ora mi yu tin vakansi. Nos ta Ok. has plania yen kos. Kiko ta bo kansion personal preferí sea pa su palabranan òf signifikado? A Million Dreams. A Million Dreams. Kiko bo lo konsehá e Amy di dieseis aña? Kiko mi lo konsehele? Djis, so, ki mi lo konsehele? Hasi bo best. Hasi bo best. Pasobra e tempo ei mi no tata mane, mi tata gewoon mane, loke Yeah. pasa, pasa. No, Yeah. hasi bo best. Ok. Unda bo lo ta sinta den un roller coaster? Dilanti, memei of patras? Dilanti. Ok. Full dilanti. Sí? Sí. Y taking selfies tan ten Sí, sí, tu cos. Gritamento. Ki ritmo musical bo ta identifica bo bida cune? Mm, mi bida, mane un nice pop. Mane un jazzy pop. Ok. Cua actriz di cine segun bo a kita bo rol fey bo? A kita mi rol? Edwin, unda bo ta sa ke preguntanan aki? Bo sa Tracee Ellis Ross di Blackish? E ta un, e ta letterlijk mane, nos ta mane dobbel di Sí? otro. Ami ta wou ami mes birando mane e, e, Ok. Tracee Ellis Ross. Um, bo tin fobia? Y si ta si, cua fobia ora bo tin? No. Niun? Ja, kakalaka. Jesus, ey. Pero no, Sí, echt. ta echt un fobia. Sí, ta fi, maar mi no, mi ta, mi ta echt spanta, mi, mi ta, mi ta panic. No ku pega pega, no ku otro be. Kakalaka ta echt un fobia ku mi tin. Bo no tin trypofobia, bo no tin, dus, eh, buraconan bani otro. Bo no tin fobia pa hangua ni nada? No, no, no. Ok, ami Ni si. sanger, nada, nada. Ok. No. Kiko bo ta haya falta di dje di bo infancia? Kiko mi ta haya falta di djele? Mi ta kere e libertad. Pero bo ta mucha bo ta sinti bo hopi liber. Ja, ok. Si un dia polis ta coriendo bo tras, kiko muy probablemente lo bo a haci? Mm. Por ta mi no a pone señal riba rotonde. So, esey mi casa tur ora sa mi ta libida di haci. Of mi a pita un hende hopi duro. No, pero e señal di rotonde ey tin hopi hende cu ainda no sa con Ah, pa ok. of, ja. Por ta mi a bira, por ta mi a bira wak abou un rato. Mi telefon, por ta mi net manik. Ah, ok. Ja. Bo ta un persona cu lo purba dreche bo mes prome of un persona cu lo yama un otro hende pa fixe pa bo? Yama. Sí? Mi no lo ni purba, mi ta kere. Ok. No. No. Con bo ta mustra fisicamente compara cu bo ex coleganan di scol? Mas yong, mas bieu, djis ok. Bo sa, no? Con mi ta bay conteste? No, mi, mi coleganan, hopi di mi cole, mi ex coleganan di scol ta den crossfit ke con e. Dus mi ta mustra hopi average compara cu nan. Nan ta mustra basta, basta bon. Sí? Sí. Mi tin, mi tin cu bay catch up. Wow, ok. Si abo ta mustra asina, you look beautiful. Ay, De mensen, danki. they look... No, no ta bon, no ta bon. No ta ehemplar. Wow. Nos dos tin cu... Nos tin cu haci algo. Ok. Den boso relacion, ken ta e miho cook? Abo of Mike? Mi ta ta hopi lihe pa bisa Mike, no? Paso e ta cushina hopi bon, e ta, e ta, e tin hopi placer den cushina. Ami no tin hopi placer den cushina, pero mi gusta traha stoba si, y sopi. Tur tipo di stoba? Tur tipo di stoba. Y bo ta traha hopi bon, mi ta imagina? Amazing. Amazing. Y esey ta algo cu e no ta, no sa echt traha. Pero no, e ta esun cu ta cushina hopi bon. Ami ta durante aña mas y mas a desaroyá esaki. Tattoo of piercing? Cua bo lo ta mas open pa haci? Laga bo orea no banda, no? I mean, eigenlijk nan ta piercing tambe. Tur dos. Sí? No, pasobra piercing, piercing na cara, mi no sa. Mi tin un tattoo. Mi tin e moedervlek cu mi a haci un nota di musica. Mi ta kere tattoo. So tur e dingenan aki toch mi ta pensando mas di manera, hmm. Ok. Sí. Destinashon di vakansi ku ta riba bo bucket list. Name nombra tres. Wow. New York, manera abo a bisa. Serio? Ya pasá. Sí. Number un? Sí, sí, sí. Ok. Pasobra mi sa ku, bo sa Mike tambe tin famianan einan, dus lo ta hopi nice pa nos bai einan. Mi, mi lo kier bai hasi un Euro trip, dus mi lo kier bishita tur, bo sa varios pais einan, i mi lo kier bai Hapon tambe un dia. Any reason dikon Hapon? Pasobra nan ta futuristic Ok. einan. Cultura diferente, comida diferente. Ta kere lo ta bon pa habri bo mente. Alright. Entre eleccion politico, competencia di canto, competencia di baile of eleccion di reina, na cua bo lo participa mas lihe? Canto. Ok. Mi no lo bai baila. Y reina nada pa bo? Absolutamente cu no. No, canto sigur cu si. Ok. Ultimo. Kon hopi ta tuma, kon hopi ta tuma bo pa traha un TikTok post? No hopi. E ultimo ku a por ku a pone no no a tuma mi hopi. Pero e ta tuma e pensamentu si. Dus esei si mi sa mi sa pensa. Pero no, mi gusta. I mira mi mama, mi mama ta hari mi TikTok, mi mama ta bisa e ta ègt algu pa bo. E aktuashon, e ègt No, pero algu pa bo. bo ta ègt enkantá TikTok. Mi gusta masha hopi mes. Pasobra Pues e ta e ta duna bo un espasio pa ta liber, pa ta pret, kens. Gewoon e ta leuk. I ni ni Facebook ni Instagram no ta duna bo e espasio ei. Korekto. I mi ta kere Mi gu, mi ta un hende ku gusta comedy, mi gusta hari, mi gusta hasi ku e pret. Dus esei ta duna mi e uitlaat ei i mi ta probechá di dje. Pesnan ku ku ta riba TikTok i nan no a follow bo bo Go page. for Amy. Go for Amy. Go Oh, for easy. Amy. Ok. Go for Amy. Go for Amy. Mi ta ni kòrda kiko mi profile name ta riba TikTok. Edgen Aruba Edgen segun mi. Aruba. Bai follow nos please. Pero ami no ta, mi ègt tin hopi tempu sin graba un TikTok video. Amy ta continuamente posting Sí. new Mi lo ke content. post mas sí, pero e tempo, no? Pero ta bien, keda pendiente. Y amigo Edgen, ya cu nos ta gusta actuacion, tambe lo ta actuando. Oh, berdad. September benidero den un obra di Farita Luidens. Caminda ta bay ta super pret, hopi interesante. Di un par di amiga ku ta bai biaha bai Colombia i ta bai topa algun aventura. Un obra skibí, kreá, dirigí pa Farita Luidens. Amiganan pa semper yama e obra, no? Amiganan pa semper. Ku boso tin varios luna kaba den, eigenlijk nos, pero boso mas, varios luna den den preparashon. Korekto. I mi ta imagina dor di pandemia kada bia a posponé, a schuif e fecha. Sí. Pero awo sí, sèptèmber. Komienso di sèptèmber, right? Komienso di sèptèmber den Kas di Kultura lo nos presentá e obra Amiganan pa Semper. Esei ta un faseta nobo pa nos dos bai mira otro aktuando den den e obra e obra teatral No aki. kantando. At all. No. I ami un kriminal. Den, aha. I ami un dòkter. Ta bai ta leuk. Amy, it was a pleasure. En mi ègt, mi tabata sa ku mi lo bai enjoy e kombersashon aki. Danki pa aseptá, danki pa no hijack awe. I danki pa hasi tur loke bo ta hasi. Mi ta sigur ku bo bo ta inspirá hopi hende, vooral hopi hende muhé. Danki pa e kanshonnan ku bo ta graba. Danki pa ta asina un great friend. I mi ke ègt deseá bo hopi éksito. Danki pa ta parti di e ekipo di Go Cultura tambe. Sigur. Pero hopi éksito den tur loke bo proponé bo mes pa hasi. I mi ta sigur ku nos lo sigui wak bo superá, nos lo sigui wak bo ku un kaminda hopi eksitoso. I mi sa ku bo kurason ta at the right place. Dus Danki, Ed. hopi éksito. Danki. I mi ta duna bo e oportunidat di di laga un mensahe tras awe pa tur esnan ku ta mirando. No, claro, mi kier a gradici tur esnan cu toch durante e añanan, si ta e carera musical, politico, semper a bin sostene ami y mi famia. Mi ta aprecia un mundo. Sa cu mi ta stima cada un di boso. Lo mi no ta scondi pa largo, boso lo mira mi. Mi ta sigui, manera Edje ta bisa, den Go Cultura Foundation, semper trahando cu un pasion pa duna bek pa Aruba, pa nos hendenan. Dus konta ku mi semper. Si tin proyektonan artístiko, proyektonan di nos komunidat, proyektonan sosial, reach out na mi. Mi semper ta mas ku willing pa yuda, pa aportá, pa kolaborá i asina nos por hiba nos isla tur dia mas i mas dilanti. Thank you. Mi no ta cansa di bisa bo cu nos ta stima bo y mi ta hopi Stima bo proud di bo. tambe. Danki, Echt hopi Edson. proud. Danki, danki Amy. I na abo ku a kompañá nos awe, hopi danki pa akompañá nos durante e rato aki. Danki pa semper a brinda bo sosten, no solamente na mi komo artista, pero na Go Cultura i na tur loke nos ta hasiendo. Pa nos e ta hopi importante, no solamente pa krea, pero pa por mira tambe e reakshon positivo pa loke nos ta bezig ta kreando. Nos ta spera ku nos por sigui konta ku e sosten akinan i un invitashon kordial pa djaranson awo pa otro edishon di Na Kas ku Edjean. Bon siman un biaha mas. Tur kos bon e siman aki, anto nos ta topa djaranson den otro edishon di Na Kas ku Ed. Tur kos bon, pasa bon nochi.